GMFDI a hi kana tong uvin na. Hiche 2014 a chu ana kiphutdoh hin hiche ministry khu. Hiche a chu keiho jong a founder member chu kahi uve. Ahinla, hiche thu hi kaha seinom be lou hin jongle sei dede dingin ahung um dan hin sei ing katin. Acha founder member kahina chungchon a chu hiche nia chu chairman, secretary, treasurer tia jong, portfolio chu kakihom u ahin na. Chulai chu kei jong chu secretary kana pan ahin. Chuche chu Pathen a chu thang kitah tah ti taute kitup tah. Chairman, secretary, treasurer, ID dol bang tah chu systematic tah a kana che u ahin. Chuche democracy ti taute na. Achu ken kana seipi pen chu kitup tah a houbung sunga kitup tah a kivaipohna ho hi ahi ding bang tah a ichesah diu ahi. Sum le pai income, expense ho jong phatah a maintain ibol diu, phatah a chesah ding ti pa chu. Hiche chu kana lungtup pen u le kana chepi u khat chu ahin. Ti chu phat chu, phat le nikho chu ahung che, ahung che in. Ahile, anom mama in abul langa chun. Ahin, jat chom chom hiti jong khangtou kei jong Bible College jong chu kahung lut tan. Concert ima ho jong kahin mang uvin, ahile 2018 a chu kana dalha ahitai na, hiche ministry. Ajeh chu, ipi ham lunggel pa chu, eiman idei dan pa chu hung kibang tapon na. Hiche chu democracy a kiche pa, kitup tah a, chairman, secretary, treasurer, abih bih a, kitup tah a toh ding ti pa chu hung kilem thei tapon, adih tah a sei ding chu na. Dictatorship dan a hung um phat na chu. He, he, kho lou. Ta sa ma na jao na boi lou pi chu lang, kana ngai sei ve tau thil. Adih lou bou na sei le vang chu thu chom hin tin na. Adih na na le che adih na pa chu koiman complain bol thei lou de. Chuche chu, ka ministry, ka burden ati le. Ei chun Pathen natohna chu boncha Pathen ei nganse nau tia na kitong ahin na. Ka ministry, ka burden ati phat na chu, o, na ministry nangman kibol tan tia. Achom lama sei dinga chu na. Na ministry le nangman kibol tan tia. Chuche a kona chu 2018 a kona chu, kanung che talou ahi na. He, chu chu a kisei sao katong khom tapou e na, 2018 a kona nang toh tai ti che na. Neo khat dai chu kasei sao chu kei het chana vang chu, concert ho du dan na bol uva, Mizoram a kona disability son na puidoh uva, concert ho na bol chu na, mi team tah tah ho. Hichu ana kimanchah nauva hi financial problem langa hi nang kibui pat dan kamu in na. A lhagao thu lang vang hi dingin kagingcha pon. Hichu ahi ham ahilou ham chu sei thei ham. Hichu hile, athengtah sei dinga chu, chuche chu kei secretary kahin na. Chuche chu college langa kipang ahin. Ahile chu sunga chu ahi di dol tah a chu sum le pai ho chu maintain bol a che ding ti chu kadeisah uvin ahivangin. Hiche sunga hi sum le pai hung lut ho chu concert chu kabol uva chun sum tampi kamu uve na. A last pen a ahung kisei dan a chu sum chu tampi tah ahi na, sum kamu chu. Ahivangin hiche concert kabol nauva sum hung lut ho chu kei khut a vang hung lut pon na, thengtah sei dinga chu. Kei khut a hung lut tapon. Keima gel dan chu kitup tah hung lut na ahile kitup tah maintain bol ding ti chu ahi na, hung lut tapon. Chuchu, phatah a chu ahi di dol tah a chu hiche akichai chai chu kipe chu ahin. Tua kipe chu ahin kati chu musician ho jong chu na, ti chu akipe in. Kei koma achaina langa vang chu hile tua, Chullouphai haosate ti jeng katin na, kapate ho ahin. Ama koma chu 20,000 lah ding um ahin na, kakoma hung lut chu. Hiche chu tua keihon drum set kana mang uvin na. Hiche chu ava, hiche chu hiche kamanna pa chun, nasuhset na vang cash sum hi di hi heu, manlhomcha kamansah u tin. Hichu ahung se tan, repairing bol ding tile sum aum talou phat chun ti taute na. Concert sunga kaman, kamu ho sese chu repairing bolna dinga tu akisei ahile sum chu aum thei talou phat na chun, kapate koma contact kabol in, he pa, hiche amahon chun kithopina eipeh u hi na, hiche sum pen chu kahin lah ding ahi na, chuchu katia kalah lah a chu hiche drum set pa chu kape in na. Chuchu boi atam alhom chu sei hin, hiche hi kahin pe u ahi katin. Hichu, asum chu 20 ahin, 15 chu ama kape in, cameraman pa 5,000 kape in na. Lilim, kahe khel u le nao chu Lilim hin. 15 chu kahop khen pen, chuchu hi. Oh, okay, okay. Kipa um lheh e, hiche lai platform a hiche chu nang, nakisuhlhap theina pa chu na. Ajo le min dak anei, hiche lai ka, hiche lai ka, neo kha.